أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан мад лазимашка я вай. ДӀадаха дарсагахьа тӀехьара байташ вай хьоадаьр: ولازم إن السكون أصلا وصلا وقفا بعد مد طولا. Из лазим хул аьлар вай, إن السكون أصلا, إن السكون أصلا, сукун асли хуле, коренной хуле. وصلا وقفا. Дийша дӀадолхаш дале, е Ӏосувсаш дале, вий дацар из. بعد مد, мад хьарфа тӀехьа. Из асли сукун мад хьарфа тӀехьа доагӀаш хилча. طولا, из дӀаьха дора вай. ويكون, из мад лазим хул, إذا جاء السكون أصليا بعد حرف المد. Мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дола сукун асли хуле, коренной хуле. То есть Ӏарид доацаш, именно коренной. وصلا وقفا. Дийша дӀадолхаш дале, е Ӏосувсаш дале. Так, طولا яхача маӀан: طول مده لزوما بمقدار ست حركات. Из мад лазими цун боарам ялх хьаракат боарам хила беза аьлар вай. ХӀанз أقسام المد اللازم, цу мад лазима доакъош да вай. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل، فإن بكلمة سكون اجتمع، سكون اجتمع, яӀни ши сукун вӀашагӀкхийтта. مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا. كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر. ثمان انحصر. يجمعها حروف كم عسل نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. والطول أخص. Сукун ма хила дезар. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور، في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر، صله سحيرا من قطعك ذا اشتهر. Эггара хьалхара байт: أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه. أقسام لازم, цу лазима доакъош, لديهم, царна гарга. То есть, е لديهم яхар عند القراء, то есть къариашта гарга. أربعة, из диъ дакъа да хьона уж. وتلك كلمي, килми хул хьона из дешагахь. وحرفي معه, цунца цхьана кхы хьарфи хул хьона из. То есть алапашка. Фу яхар да деррига белгалдоаккхаргда, иншааллахӀ. То есть أقسام المد اللازم, мад лазима доакъош, عند القراء, къариашта гарга, أربعة, диъ да хьона. МалагӀаш да? Эггара хьалха المد اللازم الكلمي, المد اللازم الحرفي. ХӀанз шиъ я белгалъяьккхар цо. ХӀанз тӀехьа байта чу ва шиъ белгалйоаккх цо. كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. كلاهما, уж шиъ, то есть шинне хьараяр, مخفف, мухаффаф хул хьона, атта йолаш, лёгкий. مثقل, хала яр хул хьона, сложный. ТӀаккха فهذه أربعة, е йиъ, تفصل, цо белгалйоаккх хьона. То есть уж дикка белгалйоаккх хьона тӀехьа йола байташка. ТӀаккха цо йиъ аларах вай фу кхетаду? Эггара хьалха المد اللازم шин даькъе йикъалу. Килми, дешагахь хулаш яр, وحرفي, алапашкахь хулаш яр. ТӀаккха уж шиъ хьараяр мухаффаф хул, атта йолаш, مثقل хул, хала йолаш. ТӀаккха ерригаш йиъ хул вайш. Так, المد اللازم كلمي, المد اللازم الكلمي مخفف я. المد اللازم الكلمي مثقل я, шиъ хулаш. المد اللازم الحرفي Мухаффаф я кхоъ. المد اللازم للحرف مثقل я йиъ. Ерригаш йиъ хул вай уж. Цудухьа йоах цо: فهذه أربعة, йиъ, вай хӀанз общий хьаяьй. تفصل, уж белгалйоаккх хьона хӀанз тӀехьа йоагӀача байташка. Так, فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع. فإن بكلمة, нагахьа санна дешагахь, سكون اجتمع, сукун вӀашагӀкхете, مع حرف مد, мад хьарфаца. ТӀаккха فهو كلمي وقع, из мад лазим килми хургья хьона из. То есть дешагахь хулаш яр хургья хьона из. وهنا يبين الناظم, укхаза назима белгалдаьккхад, ماهية المد اللازم الكلمي, цу мад лазим килми цун белгало хьабелгалдаьккхай укхаза. Из маца хул? إذا جاء بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш хуле, سكون أصلي, коренной долаш сукун, то есть асли аларца уже Ӏарид дар арадоаккх цо, временный сукун юкъе дӀадоал. Вай хьалха белгалдаьккхадар из. إذا جاء بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш хилча, سكون أصلي, коренной сукун, في كلمة واحدة, цхьан дешагахь. فيكون المد, тӀа я мад, مدا لازما كلميا. Мад лазим килми хул хьона из. То есть дешагахь хулаш йола мад лазим. Из дешагахь, хьарфагахь хӀанз белгалдергда вай, иншааллахӀ. То есть, масала, الآن. Ер дош хьаийца вай. Укхаза мад хьарф доагӀа, тӀехьа ламат сукун доагӀа. Из сукун асли да, коренной да. То есть временный дац. Е же حاد. ТӀаккха укхаза мичад сукун, укхаза бӀаргагургдар фатхьа мара мичад аьлча, из вай хьадаьстачул тӀехьагӀа иштта хул из. ХӀана аьлча, шолгӀа даьккха алап, удвоенный алап, из ши алап да. Хьалхардар сукун латташ дола алап да, шоллагӀа хьарак латташ дола алап да. Цудухьа вай хьадаьстачул тӀехьагӀа из хьагуш доагӀа вайна из. Из асли сукун да. Ер хӀарадар мухаффаф, мусаккъал ювцача хана из дика белгалдергда вайна шиъ. Цудухьа мад хьарфа тӀехьа асли сукун доагӀаш хилча, коренной сукун. Из мад лазим килми хул аьлар вай. أو في ثلاثي الحروف وجدا والمد وسطه فحرفي بدا. أو في ثلاثي الحروف, йоах цо. Е кхо алап долчунгахьа, из кхо алап яхар, то есть из сурат дӀадолалуча хана определённый алапаш доагӀа. Алиф, лам, мим доагӀаш хул, ясин, нун, сад, уж да цу хана белгалдоахаш. أو في ثلاثي الحروف, то есть кхо хьарфа латташ дола алапагахьа, وجدا, уж шиъ хуле, йоах цо. Из сукуни мадди вӀашагӀкхеташ. والمد, а мад алап, وسطه, юкъе долаш. ТӀаккха فحرفي بدا, цигача хьарфи хургья хьона. Из фу яхар да? إذا اجتمع السكون, сукун вӀашагӀкхете, مع حرف المد, мад хьарфагахьа, то есть мад хьарфаца вӀашагӀкхете, في حرف, алапагахь, мала алап да из? مكون من ثلاثة أحرف. Кхо алапах вӀашагӀдоалаш алап да из. То есть алап да из, кхо алапах вӀашагӀдоалаш, цунах хӀанз белгалдоаккхаргда вай. Масала, Суратул-Къалам яхаш да, цун дӀадолалуча хана нун аьнна доагӀа. Нун. Из хьадаьстачул тӀехьагӀа кхо алап да уж. Нун, тӀаккха мад алап, тӀаккха цхьаькха нун. Нун аьнна. Цудухьа йоах цо из. إذا اجتمع السكون, сукун вӀашагӀкхете, مع حرف المد, мад хьарфаца. في حرف مكون من ثلاثة أحرف. Кхо хьарфах вӀашагӀдоалаш алапагахь. ТӀаккха أوسطها حرف مد, юкъе дар мад алап долаш. То есть кхоъ хьавӀашагӀкхийтад укхаза. ТӀаккха фу да? فيكون المد, е мад, مدا لازما حرفيا, мад лазим хьарфи хургья хьона из. Алапагахь хулаш йола мад лазим. Из дар цо аьннар. أو في ثلاثي الحروف وجدا. أو في ثلاثي الحروف. Кхо хьарфа тӀехьа латташ дола алапагахьа, وجدا, уж шиъ хуле, шиъ корадоагӀе, сукуни мад хьарфи. ТӀаккха والمد وسطه, мад алап юкъе долаш. فحرفي بدا, из мад лазим хьарфи хургья хьона. Е масала, قاف, е صاد. То есть ер кхаъ алапах вӀаштӀехьадоалаш да, юкъе дар мад алап да. Ер мад лазим хьарфи хургья. ТӀаккха كلاهما مثقل إن أدغما مخفف كل إذا لم يدغما. ТӀаккха كلاهما, уж шиъ я уж, тӀаккха шиъ яхар килми яр и хьарфи яр. Или цу шиннех хьара яр مثقل, мусаккъал хул хьона, хала яр хул хьона. Цу маӀан дар эггара хьалха мусаккъал хул е мухаффаф хул аьнна. ХӀанз белгалйоаккх мусаккъал маца хул. كلاهما, цу шиннех хьара яр مثقل, мусаккъал хул хьона, إن أدغما, нагахьа санна идгӀам даь хуле. ИдгӀам яхачун лоӀаш дар малагӀа да? إن جاء بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш хуле, حرف مشدد, шадда латташ дола алап, ташдид даь алап. Цу шиннех хьара мусаккъал хул хьона, хала яр, إن أدغما, идгӀам даь хуле. مخفف, ахьт яр хул хьона, كل, хьара яр цу шиннех, إذا لم يدغما, идгӀам даь ца хуле. То есть мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дар ташдид даь ца хуле. Из дика хьабелгалдоаккх цо. كلا المدين اللازمين, цу шиннех, из мад лазимах, الكلمي, хьарфи, шаккъи, يكون مثقلا, из хала яр хул хьона, сложно хул хьона из. إن أدغم الحرف الساكن, сукун даь долаш дола алапа идгӀам дой, الواقع بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дола. Хьанна идгӀам дой? فيما بعده, шийна тӀехьа доагӀачунна идгӀам дой. Масала, хьаийца вай ер дош: الحاقة. Ер ташдид даь латт вай укхаза. Цо йоах: يكون مثقلا, мусаккъал хул, маца хул, йоах цо. إن أدغم حرف الساكن, сукун даь долаш дола хьарфа идгӀам дой, ер да из. Ер хьадоасту полностью. الواقع بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа латташ дола. Ер къоф да-кх из. فيما بعده, шийна тӀехьа доагӀачунна. То есть из да ташдид даь алап, ши алап даьлар вай уж. Хьалхардар сукун латташ да, шоллагӀдар хьарак латташ да. Уж шиъ вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа цаӀ шоллагӀча Ӏочуделла, идгӀам хьадаьдацача. Цул тӀехьагӀа лакхе вайна йовзаш нахка ӀотӀаоттадаь шадда. الحاقة. Е укхаза حادة. دابة. Цудухьа лоаца аьлча, тӀехьа доагӀар шадда латташ хилча. Ну, идгӀам да из. ТӀаккха хьарфийчунгахьа иштта хул из. Масала, ألف لام ميم. Вай хьаяьстачул тӀехьагӀа вайна бӀаргагу ألف لام аьнна, укхаза шадда латт. Кхы а вай хьаяьстачул тӀехьагӀа сукун латташ бӀаргагу вайна цига. ألف لام яхача мим доагӀа. Сукун даь долаш дола мим тӀехьа доагӀача идгӀам даь, цул тӀехьагӀа уже мусаккъал хул из. ألف لام ميم. Ер طا سين ميم иштта да. Масала, طا سين ميم. Иштта нун доагӀа, вот идгӀам правило хул вай. Син ца оалаш, سين ميم оал вай. Ер подробно объяснить деш да. Лоаца аьнначул тӀехьагӀа мусаккъал маца хул? Цун тӀехьа доагӀаш, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш алап ташдид даь хуле. Ташдид идгӀам да, цу хьалха идгӀам хиннад цига. ТӀаккха مخفف аьлар цо, كل إذا لم يدغما аьнна. ДӀахо, وإذا لم يدغم الحرف الساكن. Сукун даь долаш дола хьарфа идгӀам даь ца хуле, الواقع بعد حرف المد, мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дола. فيما بعده, шийна тӀехьа доагӀачунна. فهو مخفف, тӀаккха из мухаффаф хул, атта дар. Масала, الآن. Укхаза вайна бӀаргагу, мад хьарфа тӀа долча сукуна идгӀам даь дац. Латташ да, латташ да из. Или же нун, е къоф. Е الآن яхар из Къуръан чу ши моттиге мара яц доагӀаш. Е цхьа дош да из доагӀар. Юнус яха сурат да, 51-гӀа, 51-й, и 91-гӀа, 91-й. Цу шин аятага доагӀа из. ТӀаккха كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. Из белгалдаьккхар. Из мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дар ташдид даь хуле, значит, из мусаккъал да, хала дар да из. Нагахьа санна цу мад хьарфа тӀехьа доагӀаш ташдид даь ца хуле, тӀаккха мухаффаф да из, атта дар. ДӀахо: واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر. وفي ثمان انحصر, яӀни ши сукун вӀашагӀкхетар, انحصر оал вай укхаза. ТӀаккха واللازم الحرفي, из алапашка хулаш йола мад лазим, أول السور وجوده. أول السور وجوده. То есть, واللازم الحرفي, из хьарфи лазими алапашка хулаш яр. أول السور وجوده, именно сурата начале хулаш йола. То есть из وجوده في أول السور. То есть сураташта хьалха хулаш йола. وفي ثمان انحصر, бархӀ алапагахьа къоастадаь я хьона из. То есть бархӀ алапагахьа ограниченный я хьона из. То есть сураташ хьадолалуча хана хьадоагӀаш дола мад лазими, из бархӀнегахьа, бархӀ алапагахьа къоастадаь я хьона из, ограниченный. Из кхы а дукха да уж, но къаьстта мад лазим ялх боараме узаш дараш, уж бархӀ мара дац хьона, йоах цо. إن المد اللازم الحرفي, из мад лазим хьарфи, алапашка хулаш мад лазим, الموجود في فواتح السور, сураташ дӀадолалуча хана хулаш йола, سواء كان مثقلا أو مخففا, из мусаккъал яле а, е мухаффаф яле а. ТӀаккха منحصر, из къоастадаь я хьона, гул из ограниченный я хьона, في ثمانية أحرف, бархӀ алапагахьа. То есть из сурат дӀадолалуча хана из хьадоагӀаш дола алапаш дий, уж дукха да уж, но мад лазим шийгахьа хулаш дараш бархӀ мара дац. ДӀахо йоах цо: يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. يجمعها, уж бархӀ, уж вӀашагӀтоха хьона, уж гулду хьона, حروف كم عسى النقص. كم عسى النقص яха цу алапаш. То есть каф, мим, Ӏайн, син, лам, нун, къоф, сод. Из алапаш да хьона, йоах цо. وعين, Ӏайн, цу юкъера Ӏайн, ذو وجهين, цунгахьа ши никъ ба хьона. والطول أخص. ХӀаьта дӀаьха дар, أخص, из чӀоагӀа довзаш, чӀоагӀа даьржа да хьона. Из белгалдоаккхаргда фу яхар да. Цига хьалха كم عسى النقص. Из белгалдергда хьона. كم عسى النقص. Цига хьалха каф да. Ер укхаза доагӀа. كاف ها يا عين صاد. Ер цхьа моттиг мара яц. Къуръан чу каф доагӀаш цхьа моттиг я. ДӀахо мим да. Масала, ألف لام ميم. Ер пхи моттиг я. ألف لام ميم، ألف لام ميم صاد، ألف لام ميم را، طا سين ميم، حا ميم. ХӀара Ӏодийша дац ший полноценно. ШоллагӀа, кхоалагӀа Ӏайн да. Ӏайн долаш ши моттиг я. Масала, عين سين قاف. И вай йиш яхана كاف ها يا عين صاد яхар. Укх ши метта доагӀа Ӏайн. ДӀахо син да вай. Син ТӀа-Син-Мим. Диъ моттиг я доагӀаш. ТӀа, Син, Мим, ТӀа, Син, Я, Син, Ӏайн, Син, Къоф. ДӀахо Лам да. Лам, Алиф, Лам, Мим. Укхунга доагӀа Алиф, Лам, Мим, Сод, Алиф, Лам, Мим, Ро, Алиф, Лам, Ро. Диъ моттиг я доагӀаш. ДӀахо Нун да вай. Нун доагӀаш цхьа моттиг я. Нун. Къоф ши моттиг я. Ӏайн, Син, Къоф и Къоф. И Сод доагӀаш кхо моттиг я. Алиф, Лам, Мим, Сод, Каф, Хьа, Я, Ӏайн, Сод и Сод. Да, يجمعها حروف كم عسل نقص, аьлар цо. Уж бархӀ вӀашагӀтоха хьона, كم عسل نقص яхар цо лафзо. ТӀаккха وعين ذو وجهين, аьлар цо. Ӏайнагахь ши никъ ба хьона, аьнна. ТӀаккха цу юкъе Ӏайна ши никъ ба. МалагӀа ба из? Так. Вот Ӏайна, وقد ورد في القرآن الكريم, из Къуръан чу хьадийнад хьона, йоах цо, في فاتحة سورة مريم وفي فاتحة سورة الشورى. Ма дӀадолалуча хана сура Марьями, дӀадолалуча хана сура Аш-Шураи. Шиннега хьадийнад хьона, йоах цо. МалагӀа да? Каф, Хьа, Я, Ӏайн, Сод да Марьямагахь. И Шура яха сурат Ӏайн, Син, Къоф да. Цу Ӏайн дий юкъе доагӀаш, цунга ши никъ ба. МалагӀа ба? بست حركات أو أربع حركات. Е диъ боараме узар, е ялх боараме узар. Масала, из Каф, Хьа, Я яхар, Каф ялх боараме уз, Хьа, Я шин боараме уз, из Ӏайн яхар диъ боараме уз йиш я, е ялх боараме уз йиш я. Укхаза то же самое. Ӏайн эггара хьалха узача хана диъ боараме уз йиш я, е ялх боараме уз йиш я. Цунна тӀехьа доагӀар ялх боараме уз шаккхе. ХӀаьта дӀахо والطول أخص, йоах цо. ХӀаьта дукха узар дий, ялх боараме узар. Из أعرف да хьона, из чӀоагӀа довзаш да хьона, أشهر да хьона, чӀоагӀа даьржа да хьона из. ХӀаьта цо хьахайт дикадар ялх боараме узаш да хьона. Ну, диъ боараме уз йиш я. Так, يجمعها حروف كم عسل نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. ДӀахо, وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وما سوى الحرف الثلاثي, йоах цо. Кхо хьарфа латта алапаш, хӀанз вай дийцараш кхо хьарфа латта алапаш дар, именно, мад лазим хьарфийга. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف, йоах цо. Кхо хьарфа латта алапаш. Алапаш мел доацараш? لا ألف. Из алиф юкъе доацаш. Из алиф дӀакъоастаду цо, из валла узаш дац цхьаккха тайпара. Из белгалдоаккхаргда хӀанз. فمده, цунгахь хулаш йола мад дий, то есть кхо алап доацаш, йихи дисачарга. То есть кӀезига дарж да цо дувцар, шин алапа латтараш. فمده, цар мад да, مدا طبيعيا, мад табиӀи хургья хьона. То есть шин боараме узаш яр. ألف, то есть عرف, довзаш да хьона из, عند جميع القراء بلا خلاف. Масса бола къораешта гарга, цхьаккха башхало йоацаш, из мад табиӀи цига ерга, из хаьдда да хьона из. То есть именно малагӀаш да уж? Кхо хьарфа тӀехьа латтараш доацаш, йихи дисараш, шин хьарфа латтараш. Цар мад табиӀи хургья. Ну, لا ألف аьнна къоастадаьр сразу. Алиф валла из узаш дац, валла дӀаьхадеш дац. Сразу тӀехьа ваха байт Ӏайиш вай, وذاك أيضا. وذاك, уж дий, уж غير ثلاثي дараш. Кхо хьарфа тӀехьа латташ доацаш, йихи дисараш. Уж أيضا, иштта, في فواتح السور. Уж сураташ хьалха дӀадолалуш хьадоагӀаш да хьона уж. Сурат дӀадолалуча хьадоагӀаш да хьона, кхо хьарфа тӀехьа доацаш кхыдараш а. في لفظ حي طاهر قد انحصر. في لفظ حي طاهر. حي طاهر лафз цу чу гулдаь да хьона уж. قد انحصر, то есть цу чу къоастадаь да хьона уж, ограниченный да хьона уж. Из фу хьакхийттаду? Масала, кхо хьарфа тӀехьа латтараш, масала, нун, сод, вай хьоадаьраш. Из санна доацаш кхы шин хьарфа тӀехьа латтараш да хьона. Иштта сураташ хьалха доагӀаш. Чудоагӏар цо. وما سوى الحرف الثلاثي. Кхо хьарфа тӏехьа латтараш доацаш, لا ألف, алиф доацаш. فمده, цар мад, مد طبيعي, тӏабиӏи мад хургья. وذاك, уж кхо алапа тӏехьа латтараш доацаш. Кхо алапа тӏехьа латтараш доацаш кхыдараш. Иштта, أيضا, иштта في فواتح السور, сураташта хьалха хьадоагӏаш да хьона уж. في لفظ حي طاهر قد انحصر. Цу حي طاهر яхача цу лафзагахьа къоастадаьд хьона уж. То есть, ما تبقى بعد حروف كم عسى النقص. ما تبقى, юхе дисараш. بعد حروف كم عسى النقص. كم عسى النقص яхар вай хьоадаьчул тӏехьагӏа юхе дисараш. من حروف فواتح السور. Сураташ дӏадолалуча хана доагӏаш дола уж ستة أحرف, уж ялх да хьона, йоах цо. МалагӀаш да уж? حي طاهر, то есть хьа, я, тӏа, алиф, хьа, ра. ТӀаккха جمعها الناظم في لفظ حي طاهر. ТӀаккха назим гулдаьд хьона уж цу حي طاهر лафзага. Даже хьона белгалдоахаргда вай. То есть حي طاهر. Хьа яхар укхаза доагӀа из, حم яхача. Из хьа яхар шин алапа латташ да из, хьаи алифи. ТӀаккха цигача мад лазим хургья, цигача мад тӀабиӀи хургья. فمده مدا طبيعيا, аьлар цо. ТӀаккха я да, يس. То есть يس ала йиш я, из гӀалат да. То есть يس. Син боарам да из. Е тӀа да, طس яхача. طس. Е хьа да, масала, كه яхача укхаза. Шин боарам да. Е ра да, масала, الر долча. То есть хӀара дар, уж шин боарам узац. ХӀаьта алиф хьоадаьннад вай агӀан юкъе, хӀана аьлча алиф вӀалла узар дац. Алиф цхьаккха мад хьардагӀац. Цудухьа цу юкъе даьккхадар из. لا ألف аьнна, хьалха яха байташка. Цудухьа حي طاهر вай аьнначул тӀехьагӀа, е дерригаш шин боарам узар да, алиф мел доацар. Так. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر، صله سحيرا ما انقطع كذا اشتهر. ТӀаккха ويجمع гулду хьона, йоах цо. ВӀашагӀду хьона. الفواتح الأربع عشر. Уж сурат дӀадолалуча хана доагӀаш дола 14 алап дий, то есть в общем 14 да уж. МалагӀаш да уж? كم عسى النقص. Уж бархӀ дар. حي طاهر, уж ялх дар. ТӀаккха в общем 14 хул уж. ويجمع гулду хьона الفواتح الأربع عشر. Сурат дӀадолалуча хана доагӀаш дола 14 алап хьан гулду уж? Укх тӀехьа ӀодоагӀа лафзо гулду уж. صله سحيرا ما انقطع. Укх лафзо. ذا اشتهر, то есть из за яхар, هذا яхар да. То есть هذا اللفظ, е лафз дий, اشتهر даьржа да хьона из, عند القراء къоарашта гарга. То есть يجمع جميع الحروف الواردة في فواتح السور. Уж сурат дӀадолалуча хана хьадоагӀаш дола алапаш, уж гулду хьона, йоах цо. وهي 14 حرفا, уж 14 алап. عبارة, цо Ӏибара я, цо фраз, цо лафзо. МалагӀа лафз я? صله سحيرا ما انقطع. Цо лафзо гулду хьона уж, йоах. То есть كم عسى النقص яхар, ер ثمانية أحرف, бархӀ алап да, حي طاهر, ер ستة أحرف, ялх алап да. В общем 14 хул уж. ويجمع الفواتح الأربع عشر، صله سحيرا ما انقطع ذا اشتهر. То есть уж в общем 14 хинначул тӀехьагӀа ер да вай уж. صله سحيرا ما انقطع، صاد، لام، حاء، سين، حاء، ياء، راء، ألف، ميم، نون، قاف، طاء، عين، كاف. ТӀаккха уж 14 да уж, амма бакъда хӀара дар мад лазим юкъе доагӀаш дац. Из белгалдоаккхаргда вай. Эггара хьалхагӀа алиф да. ما لا يمد مطلقا, вӀалла узаш доацар, вӀалла дӀаьхадеш дац. Е мад хьарф дац юкъе. Просто алиф. ТӀаккха вай оалача хана алиф, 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 лам, мим. Алиф бӀаргдаьхадеш дац. ШоллагӀа да. ما يمد مدا طبيعيا. Ше узаш дар да из мад тӀабиӀига. بمقدار حركتين, шин хьарак боарамех. وهي حروف حي طهر. ТӀаккха дехьа حي طاهر ма аьннадар вай. А укхаза حي طهر хӀана оал вай? ХӀана аьлча укх юкъе алиф арадаьккхад вай. Алиф вӀалла узаш дац аьнна белгалдаьккхар вай. Хьалхардар алиф да, шоллагӀа حي طهر. Яа лапаш ялх хьарак боарам узаш дар да. Масала, хьа мим дар вай, е тӀа син. Ер шин хьарак боарам ма дац. КхоалагӀа да: ما يمد مدا لازما بمقدار أربع أو ست حركات. Мад лазим узаш дар да из диъ е ялх хьарак боараме. Из каф, хьа, я, Ӏайн, сод я, Ӏайн, син, къоф я. Из белгалдаьккхар да. وعين ذو وجهين аьннадар вай. Цу Ӏайнага ши никъ ба. ХӀаьта والطول وأخص, дукха уздар да, ялх уздар. Из дика, из чӀоагӀа даьржа да аьннадар вай. Цудухьа укхаза ши никъ ба. Диъ хьарак боарам узаш я, ялх хьарак боарам узаш я. И диълагӀдар, ما يمد مدا لازما بمقدار ست حركات. Ер ялх хьарак боараме узаш дар да. Укхунгахь кхы кӀезига аьнна дац. Ну, سنقص لكم яха дош да. سنقص لكم. Син, нун, къоф, сод, лам, каф, мим. Ну, дӀа лакхе كم عسل نقص аьннадар вай. Ну, укх юкъера Ӏайн арадаккхара, иштта хьавӀашагӀтеха вай дош. Ӏайн хӀана арадаьккха? Цига чу ши никъ боландаь. Диъ е ялх хьарак боараме. Так, в общем, от начала. أقسام لازم لديهم أربعة. أقسام لازم, лазима доакъош, لديهم, царна гарга. То есть къоаргӀашта гарга. أربعة, диъ да хьона уж. وتلك كلمي, килми да хьона дешага хулаш дар. وحرفي معه, цунца цхьана хьарфи да хьона, алапашка хулар. Килми, масала, الآن, е حاد. Хьарфи, масала, нун, е алиф, лам, мим. ТӀаккха كلاهما, шиннех хӀарадар, مخفف, мухаффаф хул хьона, аттар. Лёгкий, مثقل, хала дар хул хьона. فهذه أربعة, е диъ, вай хӀанз хьоахадаь диъ. كلمي مخفف, كلمي مثقل. حرفي مخفف, حرفي مثقل. فهذه أربعة, е диъ, تفصل, из дикка белгалдоаккхаргда вайна тӀехьа йоагӀа байташ. فإن بكلمة سكون اجتمع. فإن بكلمة, нагахьа санна дешагахь, سكون اجتمع, сукун вӀашагӀкхийтте, مع حرف مد, мад хьарфаца, فهو كلمي وقع, из мад лазим килми хургья хьона. أو في ثلاثي الحروف وجد. أو في ثلاثي الحروف. Кхо хьарф латташ дола алапагахь وجد, уж шиъ корадоагӀе, сукуни мад хьарфи. والمد وسطه, мад хьарф юкъе долаш. ТӀаккха فحرفي بدا, из мад лазим хьарфи хургья хьона. Масала, нун. Вай кхоъ хьадаьстача тӀа нуни, вави, нуни да уж. Юкъе мад хьарф латт. كلاهما مثقل إن أدغما. Шиннех хӀарадар мусаккъал хул хьона, إن أدغما, идгӀам даь хуле. Из фу яхар да вай? Мад хьарфа тӀехьа доагӀаш дар ташдид даь хуле. مخفف كل, хӀарадар мухаффаф хул хьона, إن لم يدغما, то есть إذا لم يدغما, идгӀам даь ца хуле. То есть тӀехьа доагӀаш дар мад хьарфа, из шадда даь ца хуле, ташдид даь ца хуле. То есть хьалхарчунга пример малагӀа я? Масала, حاد, ташдид даь да. ШоллагӀчунга الآن. ТӀаккха хьарфигахь вай оалаш хилча, масала, طا سين ميم, ташдид даь да. А укхунга мухаффаф, масала, صاد. ТӀаккха, واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر. واللازم الحرفي, из мад лазим хьарфи, أول السور وجوده. Начале сура дӀадолалуча хана хьалха доагӀаш дола, хьалха доагӀаш хулаш дола, وفي ثمان انحصر, бархӀанегахьа кхоачам баь да хьона уж, бархӀанега ограничен да хьона уж. يجمعها حروف كم عسل نقص. يجمعها, уж бархӀ гулду хьона, حروف كم عسل نقص, цу كم عسل نقص яха алапаш, цар гулду хьона из. وعين ذو وجهين, хӀаьта Ӏайн дий цу юкъера. ذو وجهين, цунга ши никъ ба хьона. وطول أخص, хӀаьта дукха озар дика да хьона. Из шиннегахьа дар вай. Каф, хӀа, я, Ӏайн, сод яхар дар, и Ӏайн, син, къоф яхар дар. Цунгахьа ши никъ бар. Е диъ хьарак боарам узаш яр, е ялх хьарак боарам узаш яр. ХӀаьта وطول أخص, ялх боарам узар, أخص из أعرف да хьона, أشهر да хьона аьлар цо. ЧӀоагӀа довзаш, чӀоагӀа даьржа да хьона. وما سوى الحرف الثلاثي, кхо алап латташ доацаш, хӀанз кхо алап хьа ма даьдий, хӀанз шин алап латташ да цо дувцар. Кхо алап латташ доацаш, لا ألف, то есть алиф юкъе доацаш. فمده, цар мадд, مدا طبيعيا, мадд табиӀи хургда хьона. أُلف, то есть عرف, из довзаш да хьона, йоах цо. То есть шин алап латташ дий, масала, хьа, е тӀо, син яхача тӀо, я, хьа, уж дерригаш, цига мадд лазим хургьяц хьона, мадд табиӀи хургья хьона, йоах цо. Шин алап латтараш. ТӀаккха وذاك أيضا, уж дий, шин алап латтараш. Иштта في فواتح السور, сурат дӀадолалуча хана хьадоагӀа хьона уж. في لفظ حي طاهر, حي طاهر яха лафзагахь قد انحصر, уж гулдаьд хьона уж. ХӀаьта طاهر яхар, حي طاهر, хьа дар шин боараме узаш да гӀалех, алиф мел доацаш. Алиф вӀалла узаш дац. Цудухьа لا ألف аьнна юкъе даьккхадар цо. ТӀаккха ويجمع الفواتح الأربع عشر, ويجمع гулду хьона, الفواتح الأربع عشر, сураташ дӀадолалуча хана хьадоагӀаш дола 14 алап, хьано, укх лафзо: صله سحيرا ما انقطعك. ТӀаккха ер лафз дий, ذا, ер лафз اشتهر, из даьржа да хьона къарийча юкъе. Так, укхаза أقسام المد اللازم чакхъяьлар вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.